arju tha o, ha pharmacy along pen phuso dovek nangpidam lok tha da. Jo lake, kopi to nangpamirak lo ne. Nang phuso sema phem pen dak toklo. Mirak kalilo amo, lang kangsam chinglu dudut mat ok rengno ji ason lo. Jo lake. Ha hithi along kejor ahan athe serious on bo. Pilo ma nangpangbarta pera ke. Ante hithi along kejor aluthe ahan phulkopi ason. Hadak kenam ahut ke ingtangpik mepik langmepik jesong ta hem ante lonte nini nithom ak bilote thilai titi ke lason lo. Ha itum kachingki nang korjang ko gar nisi bak si nangphu keso pu chethan thebo. Non nelong nangdunjoi ke kaita nangphu keso. Bor dak kachepaso chenam kali mati ho. Ini lo te ho ne ta kesoi tap lo. O sir ta, vang lo bojo. Konat lo pada pen ne dam rat ke? Ha bajong atum along langsun along kejuidun ti ik. Eh, kalang ma. Mo thangthang achiklo satlang along ta langsun kejuidun, phone keber lapen ahok kedam potong ketokdunpo ma. Lo ta chelang bom lo ti ik. Lang uti ko nang ke. Kachelang ya lote chelang pame ka. Phartu siri mo phel et ke nangchiruri. Ahok ta lo korpo, non pen le chelang ot, mo an ke nangchiruri dei. Chelang bom lo ke ante, tipi ne ta. Ah, chelang lote melo. Da, nangtipi ana pharmacy doi nangpidam lok thako da. Jo ne ta hala ta yo, han ke nong ye dim ke kita amu pen ta. Dei. Apor avelo ko ik ne ke, kengching roipo, lo chelang pu ho. Tonte ne mo along sop hi pen dampo. Non kengching roipo hala, lo chelang ma chelang le ma, langdun lang. Ne ik dawai nam namji pu bom dam elo ma lo ho. Aja seta ne tipi aphan arju nang la. O tipi! Ne ik dawai nam namji pu bom dam elo ma lo ho. Dam elo bon. Eh, choklo ante. Ne ik dam elo pulote phone lem rong pu. Chelang tung tete lo pulote chelang nangne. Ako chelangji pulote chelang pame tu, mo pher det aphi ke thang kachiru ale ave chinu bo. Koson lo Reng, nang ke exam ani theklap lo ma? Konat kethek mo ho, an kecho le adap chodet ta anerlo ingchirdet titi asonsi chelangdet tene der ajat lo ho. Ba nang ke kacharli an ke pangcheng dolo bo, ne ke thang ale ta avelang ho. Thang da ale avelang pu bangsi mo ke pass det li titi. Ahok ti, chethan dak memu, non mat ke isi kitap ta purvak avelang ne ke. Seta, ne ta charli ke charli dapo. Seta nang thek pate chethan rap rap nang de. Ahok lo mo fail pass ke aphi alam lo, seta kabor-i kenangsot ke. Koson lo ho, nangtum ke exam aphan charli thai thai lo ma? Ahut adak pen charli phrui titi. Ave pen lang ne ta, mo nang lepo dokdok, nithom bak, an choche, hiyang je, pen pen, mo chelang let pu. Mo an ke ong-o po, non pen charli pon pe jo nangpo ko nang ta. Non pen chepaduk re ta, pichonghoi pu ma. Non pen le bor-i chet asonte mo exam apor chelang chet asonte. Mesen chelang pu, chematha chot ke ale avedaji ke de. Chok ti, anuttin kethek si, prek jam apo, seta mo. Chok lo, mo kachiru ke ale ave pusi nai puji pu. Ke exam nang kelelo apot. Thanang jutun chot phone lep chot nang ko de. Ahok ta itum ke thang alo chelang le pinang di. Laso alam si kipulo ti ko ne ta. Hello? Oh, pilo po? Oh, ne ik he. Oh, ne ik phule kangthi jo ho. Polo phone pidam ning ma. Oh, oh. Oko. Malo ko. Posing gitu na ha. Eh, ta, ta, ta. Ikut na cham ni cham. Oh, hello po. Eh, chelang bo. Chelang bo. Aji pen ghonta kethom kethom ane chelang lang lo. Eh, chelang ver bo po, matha nang nilo nang la sat ta. Oi, oi. Thang thelo, chelang ver po. Kaita ghonta thom, ghonta kethom chelang ver lo le netum ta. Kali po, kachobai lo. Nang ke keta purpe le ma. Ajir po chehang po, lusin lusin game kapathu kapathu. Lun ta purpe pe lake, ketang ta po, papo hai he. Thik, nang sai dun tap re ma monit ta. Nang han tang tha bida jinte. Oh, hello po. Oh, thelang hote, ne malomso aphi phone nang call po. Ne hiyang tung ong hiyang la. Oi, ta, ta, ta. Nang call back po, nang call back po. Oi, ta. Thik ke bo, than dun tap re ma. Nephan ne re nang papasoji aphan mana. Ante thon tap dilo ke, ahok alam si kethan lo ke. Thalang, hem dam la, angton lang than dam lapji ne ke. Hoi, lason ke chokchelo bong. Nang kopima kenangji, ne nangpi lapu. Lalo te ma ko, mo nang fail det te ne ta tam nang long dolokji akam lo. Cholong lelo ti ko, angko fail la fail fail lo, angko nang ta than reno. Than thelo ti ko. Muthe la phone bang le nang phot longver no. Cholo ti ko, longpo. Le ko chelang ti ko. Chelangle pensi. Ti ko, ti ko chelangle pi nangji ho kon ta. Ghonta kethom thom thom than do. Ko nang pachebai thekpik di nang ta. Ko te pachebai me-o ti ma di. Mo nang ta. Hem pen phone nang call pute la-an an than do de. Lason lo thanpo ta. Ante mo ke ha nang, nangpai nangpo pen. Pune pune pai atum chingkipo. Ante nang excess atan than jet pute itum dak lo kechot po jiki. Lalo ko, ante nang than, nang than tame, nang than tame no nang than ni. Cholo. Ahok ta lo koso. Itum lo chelang ta pangcheng melo. Exam ta nangli lele ko. Ahok lo ko nang ipu ta. Non pen charli ate heno nelo. Mo fail ada aphi ke kachiru ini ke-oi ke chokchelo. Laso alam lo ti ko. Nongve pen ke charli nang de. Nongve pen charli nang de. Mo pen pen charli nang ho. Thang thelo. Non pen charli mo da. Lahai ke ne ingthipo. Ahok lo he. Ahok lo ti ko.